khre adu dina hojik ti ipa nong pukchingu apan bagi ya thang matung ina taibang semba mapugi ya thang matung ina su taibang mali ma chen nong khai daga da bani hai da bani nam mari le na da ba ekhoi gi ipa ima ga mari le na da ba timu lai mu na khoi ji nangi na pham da hal laga da bani hai bagi thauram ase aina pangthok pani mase aina tawge tawbana te ipa nong pukchingu apan bagi ya thang ni aduga leiriba yum asigi mipum khudik makisu aya bani karigino hai bada ekhoi di maitai machani ipa ima leitabana te ipa ima dagi henba atai kana da su ipa ima haina kauzaroi haiba wakhalon adugi makha pona tawjabani taibang da aibu poiba ipa ima da aikoina nungsijariba ipa ima bu kawba ngamdaba ipa ima bu matam khuding makta nungsina leiba asimakchu taibang semba mapu mabu aikoina chap mana nungsije aduduna aikoigi ipa ima ipu iben pokpiriba ipa ipu pokpa apokpa ipa sanamahi ima leimerel sidabi khuding makpu thamoida chena thagon najaraga ngasidagi hoba mayang lai hariba poche ninglaroi haina wakhanda lepjare aduduna hojikti mayang lai ge leramba makhogi photo nungto puna makse lona turenda lang tharaga dabani pumna makse ima leimerel sidabi ipa sanamahi ipa pokpa apokpagi yathangni ipa imana haire asumna taibang maliamda atopa mayang laina atopa jati singna atopa dharma gi lining la son kaya nam piba ngami ba khuding makto napa nama aikhoina su piba ngambani napa nama aikhoibu ningjaba dagi henba atai atopa athoiba ma leitabani haina takpira bagi matungda aina thauram ase tawjabani hojikti nangi matam loire mahadev durga lakshmi nawa lawte sa chalo loire noi chaklem chaba matam loire nayumda haloko hojikti kamta cha phangaroidamni aikhoi ipa imagi ne chak chaluk ne saruk mari thoga saruk ohum noina charaga ipa imana saruk amam phangambado hudi noi amatta phangaro akoi ipa imana loi charadamni chalo se noi gi sum matam laya gamsat nai daba achum aran khai daba migi mapa mama leina nangna changsilaga migi lambu nangna changsilaga nangna makpu oige haiba aduguma laina khoi aina nawa lawde thugai ge se nawa lawdabani se nawa lawdabani se chalo se nayumda hanro lore 这过去现在改嘛，在掌握才是能做。